Kieran Lewis. Lewis sgubo'r bel allan tuag at Margetson. Ni'n weld mae'n dod at Elliot Richards. Ergyd gan Richards, oddi ar y trawst! O dyna chi ergyd gan Elliot Richards. Harry Allen wedi guro yn y gôl. Ond dihangfa i'r Fflint. Anthony Stevens sydd wedi chwipio hon tuag at y canol. Gwaith da gan Ratcliffe yn y gôl. Oedd Brandon Diaw tu ôl iddo fo. Yn disgwyl cael ei ben arni. Ond Ratcliffe gweld honna dros y bar. Elliot Richards. Joe Evans. Glenn Breisiad. Tuag at Danny Williams. Ergyd Williams dros y traws. Croesiad hyfryd gan Joe Evans, ond na'r agosa da ni wedi dod hyd yn hyn yn yr ail hanner. Owen, gic hir, William Clark. Reit, oedd i fyny'n uwch na fo. Bel trwad at Akpa Akpro. Oedd hwnna'n gyfle i Akpa Akpro ac Ratcliffe di rhuthro allan o'i gôl, ond mi nath o ddigon yn y diwedd i harbed hi. Stevens sydd i chymryd ti tuag at gornel isa'r rhwyd. Dyna chi arbediad ag eto gan George Ratcliffe. Gwaith rhagorol gan y golwr a draws ei gôl yn sydyn. Oedd y gic rhydd yn mynd tuag at gornel isa y rhwyd, ond gwaith da gan George Ratcliffe yn y gôl. Anthony Stevens i chwipio hon tuag at y canol ac mae disgyn i Harrison ar y postyn pella ac am arbediad gan George Ratcliffe yn y gôl i Bontypridd.